thiam taktak. A hleikhun in nai music camp na kal hnu nan thiam khun rua dah tiah ka ruah. Tisik an hna cu na cu ṭuan lo bak an ei nan hau hna tu kha nan thiam tuk hringhran. Hmailei caan zongah Bawipa nih nan aw nan zai kha a tang thluachuahnak an pe ko hna seh. Sile thla kan van cam ta lai. Anung Pathian kan biak Bawipa tu nan lei caan hna zongah caan ṭha caan sunglawi caan duhnung na kan pekmi cu kan lawm min thiang kan thangṭhat ko. Tuzan lei caan ah sualnak le palhnak a khatmi a thurhnawmmi thin le lung hmur laka in a thiangmi na bia chim ka timh tikah hin Bawipa Pathian a thurhnawmmi nunnak he a thianghlim rak ka cohlang law tuzan le caan a ra chuakmi kan dihlak caah taksa thinlung thlarau hrangah ṭhawnnak kan petu na bia a can khawhnak hnga ding caah a thar thluachuahnak kan pek piak ko tiah Khamhtu Jesuh min thla chan Bawipa Pathian. Sile caan karlak ah ka van i tenh la tu hi kum thar zong si lo kum hlun zong si lo ka ti dengmang lakar te ka van i tenh la tu hi thil seh la pakhat le pakhat a rak cakmi nan pehnak zong te ba ka dir la lung le lung karlak pa ka van i tenh la tu hi taksa lei ruah ahcun thil pakhat le pakhat pehtonh ding si la cu Bawi pa ka han chel pa ka hin Pu Zo U ARV a ṭuanmi hna ul ding hna sawtak ding kum phai cu si la kum hlun la kum thar kha a van i tonnak zong te sila tuzan lei caan ah kan si khawh tawk in mah zong cu peh khawh kan zuam lai la kan peh khawh huaha lo a si si ahcun kum thar ah a biasak nu nih a thar ual ding a van sawh lai la thak deuh in a rak kan peh piak te lai la tuzan lei caan ah thawngṭha bia chung kan luh hlan ah ka sia a rem deuh in tete ka van chim lai lakah hin thawngṭha bia uktu cu tawi deuh in chim khawh kan i zuam lai. Jesuh Khrih zong kha vawlei cung a rak ton lio ah a tuam bia le history kan zoh ah khan minute 25 minute 30 chung hrawng a thawngṭha bia chim khawh a si lo. Cucaah a si khawh ahcun thawngṭha bia kan van zit lai lai zit tikah tawi deuh tu khan chim khawh kan i zuam te lai. La number pakhatnak ah kaan van chim ta ka duhmi cu ngakchia kong ah tlawmpal te van chim ta ka duh. La ho paoh kan ruah thiam ṭheo lai tiah han ka ruah la. Pakhat te ka han van langhter ka duhmi cu biakinn kan rak huh tikah hin a cheukhat cun hnung lei Khrihfa upa he duty kan chiah la a caan ahcun kan lung hna he a fim pah tawn lo. La si awk si ko. Nang tuar awk tuar awk a ṭhami thil ka hmuhmi te zeidah a si ti ahcun nau neimi kan nu le pawl kha a hlei cen zaanghlei kan cawi piak deuh ti ka duhmi cu cheukhat ka zoh lengmang tikah khin a ṭapmi cu an rak chuahpi le an umpi ko hna a ṭha ko ti ka ruah. Le ka zoh ve tawn ah a ṭap lomi zong khi a van chuahpi ve hna. A donghnak ah cun a hnulei khi social bak kan tuah cang. Le a ti ngai te cun a si ko hnga maw ka ti. Ngakchia kha an pum hna laka bak ah hin an pum hna le nurul kha amah kha far sok kha an i pum ve pin lei ah. Ka lei ah khin bia sawm an tlok thluk la kha le ka lei hin rak buai ve. Le ka zoh lengmang tikah hin vai a si deuh rua lo dah tiah ka ruah. Le hiti ka van chim le cangka in a cheukhat nu pawl hiti an tin hmai zok cu ka pung ti lo kan ti men lai cu a si lo kei ka chim duhmi kha cu ka ka si lo kan fale ṭapmi kha cu kan chuahpi hna lai ṭha tein kan thlen hna lai a si khawh tawk tlaih khawh na zuam hna lai nau kan um ruang zong ah khan a hnu i cuh hlah usih a ruang cu na fa kha hmai rak ṭhutpi khan hmai te ah a lem lai le hmai ṭha tein a ṭhutpi ahcun hmailei a zulh lai. Cu lo ahcun a ṭap huaha lomi zong khi dawh kan nu le cheukhat nih cun kei an tawn an si ṭheo hna lai dah ka ti. Thawng chim thawng ti thawng hna cun an nging la ṭap tam tuk kei ka zum deuh zia hna la. Cucaah cun a si khawh tuk te bak in kan fale zong kha zohkhenh khawh kan i zuam hna lai. Biaknak a khampi hna lai i a ṭapmi kha cu hnulei kan umpi ko hna lai. An ngang kan umpi ṭhan hna lai i Pathian kan biak kan thangṭhat caan hi a sau hrim lo. Suimilam pakhat pahnih te a si ko caah hin felfai deuh in ngakchia nak kong ah khan nu le kha rian nganpi kan nei bantuk in ṭaun kan lak piak deuh timi zong kha kan chim ta ka duh. Cucun a pahnihnak ah nai music camp nan kal thawngpang ka theih lai ka ka lawm taktak. Nizan ah a van chim zeidah a si ti la tawkpi hrimhrim cu an ti. Nizan ka tla an chim hlasak a nuam ning a theih tuk an ti. La a hong tlung le cangka hin cun hla hmanh hi phuah dawh ding dirhmun a dir ti kha nizan pulput tlak ah kan van chim le ka lawm tuk. Cu lawng hmanh si loin tuzan lei ah khan hla nan van remh le ka van zoh hna ah khan pakhat hnu pakhat ṭha tuk hringhran kan ṭhangso tuk. A meng hna he a rauh hna ahcun hla phuah ve men ko lai dah ti ka ruah. Kan zoh hna ah atu hi thaizing kip tu cun hla he hla thar he a phuah viar ding phungphai kan hmuh hna. Cucaah i zuam ko timi zong kha hi hmun hin van langhter ka duh. MIBC Khrihfabu kum khat kum hnih te ka kan hlan lakah Pathian nih a kan umpi, lam a kan hruai, taksa thinlung thlarau in thluachuah tampi a kan pek timi hi chim ahcun chim cawk ko ko thei cu. Pathian nih a kan umpi, taksa zong kan ṭhangcho ning, thlarau zong in Khrihfabu kan i ṭhithruainak zongah kan i dang tuk hringhran. A khup le a thal bak kan i lek. Cucaah cun MIBC a kaa lawmh khunmi zeidah a si ti ahcun keimah nih lungretheihnak ka ton caan zongah pakhatnak ah ka hna ka ngam bikmi cu kan nu ka pa hna thlaza an cem khawhmi la dongcat lo bakin thla an kan cempiakmi ka hmuh ah hin Pathian min zong ka thangṭhat i keimah zong a thazaang thar ka la tuk i thlaza ka cempiaktu nu le pa zong Bawipa nih umpi hna seh law lam an hruai hna seh law Khrihfabu ca le miphun caah a hlei khun in hmailei ca zong thalhei zaang kan chuah piak ko a nung Pathian zong nih chasang ah pe ko hna seh timi zong kha hi hmun hin van chim ta ka duhmi a si. Cun hawi cu thil hi an zuar lai an cawmi a ta tawn. A si ko nain tuzan lei caan ah van chim nolh ka duhmi zeidah a si ti ahcun tukum chungah hin Melbourne khua chungah hin Khrihfabu tampi um cio lai. Hi lakah hin tukum ah kan nih zong Christmas zong lungtho thanuam tein an neih ruang zong ah si lo, an ṭuan khawh ruang zong ah si lo, Pathian dawtnak thawngin mangmang lungte chung hna zong nih lungtho thanuam tein Khrihfabu tampi nih tuahpiaktu an nei lo lio caan zongah lungtho thanuam tein an kan tuahpiakmi cung zongah keimah pumpak an ka lawm tuk. Hmailei caan zongah mangmang nu siseh, mangmang pa siseh, Pathian nih lam hruai hna seh law chan saunak pe ko hna seh. An fale zong a ṭuan kawlnak thluachuahnak hmu ko hna seh. Cu lawng hmanh si loin thaizing zongah kum thar dongtu an um hi ka zum bak lo hi Melbourne chungah Khrihfabu ah kannih Khrihfabu cu Pathian a ṭha tuk. Tawk ti le miliang hna zong in thaizing kum thar zong kan dong rih lai. Kan i lawm tuk chungkhar hna cung zongah mino tete an si. Zohchun awk an tlak taktak. An tuahsernak in siseh, biaknak lei le pehnak seh, zohchun awk an tlak taktak ti ka ruah. Hi zong hi Bawipa thawng dawh si cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. MIBC Khrihfabu Pathian nih a kan umpi lam kan hruai ti a langhnak cu mithmuh kutdong bak bantuk thil tete hi thluachuah zan rel cio hmanh Annih innchungkhar khar zong a ra lai dingmi chungah an ṭuan kawlnak ah Bawipa nih umpi hna seh law, lam hruai hna seh law, cuticun a thluachuah za he umpi zungzal ko hna seh timi zong kha van chim ta ka duh. Biachim kha tlawmpal van khawh ta rih ko lai ah la thawngṭha bia le itu kha cu a pot te chim khawh man na zuam lai la. Cucun thaizing zong kum thar kan hmang lai, Christmas zong kan dong cang. Hi caan karlak te van chim ta ka duhmi cu Laimi nih kum thar kan sunsak taktak. Christmas zong kan sun taktak, kan sunsak taktak. A si ko na kan le palhmi ka zawn ah hin van chim ta ka duh. Kan khuapa rim cu Christmas hi a uar tuk. I khon usi kan ti zong ah ti Christmas lai khan hi a duh ahcun thangte i khon usi kan ti la ka khon lai lo ti zia ti la Christmas lai ka khon lai ti la. Ane tu a tak ca ko ma khan Christmas a uar tuk khon kan sawm zong ah khan Christmas lai ka khon lai ti. Thilpuan ṭha deuh i hruk kan ti zong ah khan duh lo Christmas lai ka hruk lai ti. La chim duhmi cu Christmas le kum thar hi Laimi kan sunsak taktak. Kan sunsak ding zong si, kan uar awk zong si. Nan a zawn ka zawn te kan i fat rua te ka ruahmi cu a Christmas kha kan uar taktak. A kum thar kha Lai le kan i ngai tuk. A thawngṭha bia le Pathian bia hna zong bu le sa le thil thar ah khan kan i ngaih. A Christmas le a kum thar a min pi ah khan kan i lawm. Sihmanhsehlaw tuzing caan a pom te van langhter ka duhmi cu a kha ah khan i lawm loin Pathian thlarau i lawm hna usih. Minung nunnak a thlen khawhtu hi Christmas si lo. Kan nunnak a thlengtu hi kum thar a si lo. A kan thlentu taktak cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Bawipa min thang si ko seh. Thaizing zong kum thar kan tuah lai. Minung tampi cu kuak a zumi nih, zu a dingmi nih, khaini hmawmmi nih, sualnak phunphun tuahmi nih kum thar ah kan ṭhit te lai, kan ti sual men lai. A palh taktak mi ruahnak si kha. Keimah ka ruahnak ah kum chiar te kan ti zungzal, kanmah le kei bon lengmang kan tla. Cucu ka chim duhmi dah si tiah a kum thar ah kan i hngat cu. A kum thar ah kan i hngat cu. Lailei hna ahcun kan i cenet ngaingai mi dah si ti ahcun tuzan zong a ṭheo lai tiah ka ruah. Kum hlun pa hung chuak lai ee an ti le paipia van ne bai thil puan si taktak in a hung chuak le hung lawn a hung lam mat he tiah tuampal ah cun kan nih kuan kum hlun pa kha aa tengh ter ee kum hlun pa a thi an ti. Kum thar pa hung chuak lai ti le a kirang a thar ti taktak hung chuak dong bi aa dawh taktak he kum thar pa kan lawmh. Tlawmpal a um le kum hlun ta pa kha meithal bung an kah le thi kum thar pa khan lawmh. Le ka chim ding kan lawmh awk a si. Na kha vial hrawng kha an kan sual san le a kum thar le a kum hlun hrawng ah kan sual san le kan dih ta lo. Le tu zanlei ca chim ka duhmi cu kum thar zong kan phan lai la a ka thlen a kan thlentu taktak khi kha a kum thar ka si lo. Pathian thlarau hi a si. Jesuh Khrih a nungmi kan Pathian a thlarau lawng a kan thlentu ding a si lai timi zong kha tuzan lei caan ah hin van langhter ka duh. La thawngṭha bia ah ka lut dengmang. Nizan lai ah khan pakhat pa khan la pumma hin a zeidah a ṭha cem thawngṭha an chim ah tiah ka hal. Na thawngṭha nan chim a ṭha bik ka timi cu kei cu a dang si lo ti. Na man dir na man sar man i a dok lei zual nan hong phan i a donghnak bik ah ti bia nan chim hi a ṭha tuk e ti. Van tuak hmanh u. Kan i pumpi thawngṭha chim a dang vialte he a donghnak bik ah ti a ṭhat cem roi lu cu khuaruahhar taktak a si. Cucaah cun kei cu a donghnak bik ah ti lo khan cu hnak ṭha deuh ka donghter te lai. Kha Cathiang kan hong ṭi hna lai. Le ka van relmi ka thimmi caan a fiang tuk, a fiang tuk hringhran le caan tawi deuh khan chim kan i timh tikah khan rak ruah cio u. A cathiang kan fiang tuk. Timote kuat khat dal ruk caang ruknak kan rel lai. Timote kuat khat dal ruk caang ruknak in caang hranak tiang kha rel tu tam deuh kan rel lai. Kan rel lai. Biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak. Sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah tinvo i a lung hna a ngammi kha an si. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Cu bantuk in hi vawlei, hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Cucaah cun rawl le fenaih kan ngeih ahcun cucu kan zat awk a si ko. Sihmanhsehlaw rum a duhmi hna cu tukforhnak chung khan an tla i ṭih a nungmi le ṭhatlonak a chuahter khotu duhnak nih khan rak foih in a foih hna i cu nih cun rawhralnak ah khan a kalpi hna. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahpinak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. A fiang tuk ko lai dah ka ti ding caan i tuzan le caan i ka van a thimmi hi. Cucun phungchimtu dal nga caang kha tak te kha kan rel tam ti lai. Tam deuh tu kan rel khawh kan zuam lai mu. Phungchimtu dal nga caang kha tak kan rel lai. Tangka duhmi na si ahcun zeitik hmanh ah kaa za cang na ti kho bal lai lo. Rum a duhmi na si ahcun na duhmi vialte kha cu na hmu kho bal lai lo. Pakpalawng a si ko. Na rum deuh paoh ah na cawm awk kha an tam chin lengmang ko lai i na miakmi cu ka rum ti na hngalh lawng kha a si ko lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thang thluachuahnak kan pek ko seh. Na topic ah tuzan lai caan ah van ta ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun chunglei rumnak le lenglei rumnak timi kha si lai. La Bible context ka thimmi a fiang tuk lai dah ti ka ruah. Lenglei rumnak zei bantuk dah a si i chunglei rumnak zei bantuk dah a si. Phundang kan chim si ahcun a rawk khomi rumnak vawleicung chaw le va a rawk khomi rumnak a si. A rawk kho lomi nunnak cu rumnak cu chunglei rumnak a si. Khrih nih a kan pekmi. Mah te kha a tawifiannak in van langhter khawh kaa zuam lai le. Ṭha te kan ngai lo ahcun kan i palh sual lai. Cucaah ṭha te kan ngaih khawh nak hnga ding caah khan vai kan nu pa hna lai exercise hna ka van lak pah hna lai la pakhat te ka van chim ta hna lai nai ah khan kan unau pa nih bia he ṭha te ngai lo i palh sual fawi cu kan unau pa nih palam bing mirang pa kha khawh au au le a ti paih kha rawk cu au le ti paih rawk le ti paih kha tu ta ti a van au tikah palam bing pa cu a ra le ti paih cu van tuah a van tuah le ti paih a kalnak hram kha thei lo khuazei in dah ti paih hram hi a kal hnga timi kha inn in tiak pa kha a hal a hal le Where is come from a ti. Paih kha chim duh cu khuazei ka zong te a ra te. Laipa nih cun aa thawh men a bia ṭha tein ngai lo cu. I come from Burma ti a ti. No no no. Where is come from te. I come from Burma. Voi thum tiang bak I come from Burma ti a khan a ti le ka chim duhmi cu Tuzan lei caan zong ṭha tein na ngai lo ahcun I come from Burma i na kir sual na si kho lai lo. La tuzan lei ah hika zawn ah hin ka van chim ka van chim duh cemmi cu chunglei rumnak le lenglei rumnak a si. Cu hlan te i van kal ka duhmi zeidah a si ti ahcun ka chim cang kha Pathian nih khuaruahhar in Khrihfabu kan um ti ka kha peknak lei zong in Atu lio caan ah khuaruahhar bak Pathian nih nan thinlung chungah rian a ṭuan. Ṭuan ko nak tha le zaang zong a pek hna lei chaw le va zong tampi kan pek kho. Hi kong he pehtlai zong in hika zawn ah hin tlawmpal te van langhter ka duh le tuzan lei caan ah van thawk ka duhmi cu Genesis Exodus dal he ro nak khan ka bia kha van thawh ka duh. Israel mi hna hi Egypt ram in an chuah tikah a tawinak tuah chung a tuanbia kan chim lai. Dal Exodus dal he nak kan rel si si ahcun Pathian nih min te le mah in a cawnnak kha kong kha nan hmuh lai. Israel ram in a chuahpi hna le ramcar chung chim ramcar chung an um lio ah khan Israel mi kha he ti an zai. An zainak cu zeidah si din ding ti zong an um lo. A tawi fiang an cucun ti le rawl zong um lo. Moses sinah an timi cu kha Egypt ram i kan um lio kha an um deuh ko lo maw? Saung ram i kan ṭhut i kan duhmi ti le rawl kan ei kha an um deuh ko lo maw? Zeicaah dah na kan chuakpi hi ram hin ti le rawl lo kan thi tu cang lai hi te tiah a tawinak in kan chim si ahcun Israel mi kha an zai le he ti an zai. Pathian nih a tawifiangnak kan chim a si si ahcun an zainak kha a hngalh tikah Moses sinah a tawinak a timi cu Israel mi hna an zainak hi ka theih. Cucaah cun ai awk ti le rawl a tawifiangnak kan pek hna lai tiah khan a ti Pathian nih. Hika zawn ah hin a Bible ca he a ram thok man rel law Pathian nih min te le mana a peknak hna kan hmuh lai. Min te le mana a peknak hna kan hmuh lai la. Hika zawn te ah tuzing ka Bible ca thimmi he pakhat tal ka duh pakhat cu zeidah a si ti ahcun a rel te ka van rel lai. A hme hleirinnak ah khan asinain an tah tikah tam deuh a charmi kha tam deuh an ngei hlei lo i tlawm deuh a charmi kha tlawm deuh an ngei hlei lo. An charmi kha an ca i aa za ciomi a si. Moses nih cun ahohmanh nih zinglei tiang nan i chia lai lo hi a ti hna. Asinain a cheu nih cun Moses bia kha an ngai lo i a cheu chung kha thaizing tiah an i chiah. A thaizing ah cun tholung ah a thaizing ah cun tholung an khat dih i an rawk dih. Hika zawn ah ka langhter duh zeidah a si ti ahcun Pathian nih a awk ti le rawl a pek hna ka hin a awk ti le rawl a pek hna le mana a thlah hna minte van a thlah hna minte a pek hna. Le Laimi kan nunnak ah ka van van langhter ka duhmi cu Pathian nih a kan pek hna le cangka kha khan an duh hlah kau ve cu. Moses nih a Bible bi nih ahcun a hlei zong nan char lai lo, thaizing tiang zong nan chia lai lo, tam deuh zong nan char lai lo tiah mana kong ah khan ai awk ti lo a chim hna Bible caan cu ahcun sihmanhsehlaw a cheu nih cun a chimmi kha an ngai lo caah an duh hakkau deuh kan ti lai cu. Mana kha a hlei bak an char. Mana kha a hlei bak an char. Le hika zawn ah keimah nih van langhter ka duhmi cu dawtmi u le nau hna Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi hi a za tuk lo ma? Kawlram in Malay ah Malay in Australia ram ah Farid le Zikhet a ka ai ai cawk lo kha kan pek. Pathian nih ṭuan khawhnak thazaang kan pek i nikhat ni in khan a sang man cio ah ningani tiang ṭha tein ka pumh zuamnak ah rian kan kawl. Pathian nih thluachuahnak kan pek. A hlei tuk hna in mana kan chiah sual ma. A hlei tuk hna in kan pumh zuamnak ding caah hin mana hna kan khong in Pathian hnatlak lo zong in a hlei tuk hna in chaw le va kan kawlnak hna ah hin Pathian hna hna kan tla sual lo ma timi hi tuzan lei caan ah ka hin van lakter ka duh la pon ti chim khawh van zuam lai la. Mana kha tampi an char ko nain a cheu nih bia ngai lo lam tampi an char ko nain tampi a charmi zong kha ka rel mi tam deuh ne hlei lo te kha tawmte a charmi zong kha tawmte an nei hlei lo ti a ti Bible ca nih le van langhter ka duh lomi zeidah a si ti an mi a cheu nih cun a ti a thaizing ca tiang kha an i chak lai a ti tholung aa cang thu thang ma kha tampi an chak lai kun thaizing ca tiang hna an i chak ko nain Bawipa bia ngaih lo caah tholung an cang thlu van langhter ka duhmi cu Pathian kan hngalh lo a si si ahcun inn le lo chawlava vialte kan neihmi hna zong hi tuak hna usih chim hmanh a hau lo a ding tuk. Bawipa lungtling lo zong i kan neihmi Bawipa pa i bochan lo i a hlei kan neihmi vialte hi Israel mi zong nih a hlei neihmi a thu tho aa cang thlu. Cu caan dawtmi u le nau hna, tuzan lei caan rak ka sang cio kan nunnak ah hin Pathian nih ninga chung tuan khawhnak kan pek. Kan ṭuan kan kawl a si khawh tawk in chawlava kan pek. A cheukhat cu fak deuh chim ah cun aa dawh lai lo caah hin tampi kan khon tampi kan ngaih. Sihmanhsehlaw Bawipa a lungtling lo ahcun aw a thu thu te lai kha ti na kan khat ahcun a thutnak a lam tampi na um. Israel mi zong kha mana a pek hna, a zik a yok a hlan a yok a pek ko hna nan do a lim khom khom pek an ti cu. Cucaah cun tuzan lei caan ah hin ram ṭhatnak hmun ah ka phak ti tikah hin nang kei teh mana zeitindah ka char, mana zeitindah kan i chiah timi zong hi number pakhatnak ah van langhter ka duh. Hika zawn ah hin Jeremiah a ngan pahnih a hme thumnak a rel a si ahcun Pathian nih zeitindah a ti tiah a tawifiang ah a tawifiang ah tinung tinung a chuaknak cerhti keimah khan ka hlawt tiah a ti. A zukmi tikuang kha an i ser ti a ti. Tawifiang ah chim cun hika zawn ah hong langmi cu Israel mi hna hi Pathian lam a hruai hna la zeizong vialte a pek hna. Sihmanhsehlaw hi bia hi a ṭha tuk ve a thuk tuk ve kan ngai hmanh u. Tinung a chawhnak ti hna pi keimah khan ka hlawt riangmang la ti cerhti keimah ka hlawt la ti a zutmi tikuang kha mah in na siam te ti cu kan nunnak a check cio ko hna usih. Tinung Pathian thluachuah kan petu Pathian Israel mi hna an philh lengmang cu a zutmi tikuang lawng an i siam cio hna ti. Minung nih hin kan i sermi paohpaoh hi kan siasal an si phun kan chim si sia cang. Bible ca zong ka rel ko ah tampi sang la tangka kan duh tuk a si ahcun tangka siasal kan si ko. Kan tha thu tuk ahcun rianṭuan ka huam ahcun thathutnak siasal kan si ve ko. Siasal tampi um cu biang pan hna kan huam lo kan tha thu tuk ahcun kan Pathian cu thathutnak a si ko. Nang zeidah kei zeidah tuzah zeizah ah hin a chuah tinung a chuahnak cia hi Pathian kha a phawt riangmang in kannih nih zeidah zei bantuk ti kong dah kan i siam cio timi zong hi tuzah zei caan ah ka duh. Kan Bible ca nih chung kan zoh si ahcun Chiandeih hmanh nih Pathian bia an ngai, lakah hmanh nih Pathian bia an ngai, khacang hmanh nih Pathian bia an ngai. Nan theih ko kha teh. Bible ca um thuh. Daniel kha thong chung an chiah tikah khan Pathian bia an ngai. Chiandeih hmanh an kar ang lo. Toinak ka langhter si cun lakah hmanh kha Elijah rawl pektu i a hmang tikah khan lakah or tuk hmanh nih savo le Pathian bia ngai. Kha ceu hmanh nih Pathian bia ngai. Kannih nih hin teh a mi a fa hna cucaah maw Pathian nih ka mi Israel mi le fa hna ti tuzan le caan ah ka mi MIBC hna ti a ti ve. Vaca langta a khua caan an hngalh amah le kai caan te an hngalh le an kai caan te a khua caan te an kai. Sihmanhsehlaw ka mi Israel mi hna nih ka dawtnak an thei kho ti a ti cu. Tuzan lai caan ah kha vialte ramsa hmanh nih khan Pathian rian ngeih na ka mi MIDC ka dawtmi Khrihfabu hna kha vialte hmanh nih khan va hna hmanh nih amah le kai caan te khan ka dawtnak an thei kho hrim hrim lo tiah tuzan lai caan ah kan ti ve. Dawtmi u le nau hna thuk deuh in ruang hna usih. Bible ca ka van relmi ah khan chunglei rumnak le lenglei rumnak tiah kha tawifiannak ka van ṭhen na. Zakia nunnak tawifiannak ka van zoh lai. Zakia hi nan zoh si ahcun a kong an ka mirum taktak a si. A chung si a vang te. Bible ca na rel na hmuh ko lai kha. A biasak pa nih kan hnulei ah a tuanbia ṭha tuk chim ko hna. Ngunkhuai khual a si, mirum taktak a si. Nuamhnak a ngei lo, a thin daihnak a um bal lo. Vawlei cungah hin ram ah a rum cemmi cu USA America a rum cemmi si tu ah hin. Sihmanhsehlaw mah le mah aa that tam cemmi cu American ram a si. Caan na rel nan hngalh ko lai kha ram rum bik an si ko na mah le mah aa that tam cemmi an si. Vawlei cungah hin mirum hi an hna ngam rua ti na ruah lai. Ca ṭha te rel vawlei cung i a lungre thei cemmi hi mirum dawh an si cu. An nunnak ca a siat lo cu. An lungri a thei tuk. Kha kha bia kan za ko seh caan a sau sual lai ca. Bible ca kan zoh a si si ahcun Zakia nunnak kan hmuh lai. Mungkoi pawl a si, a rum taktak. Aa lawm bal lo. Amah lawng aa lawmh lo si loin a fapa hmanh kha a tuanbia chim kha siang a kainak hmanh kha mi hmai hmanh a zoh ngam lo. Nang mungkoi kawl fapa ka si dah hlah a dang a um nan ti. Inn ah lawi la fapa hi inn ah khan a ṭap zungzal. Ka pa na tuahmi rian hi kan rum kan nei tuk ko nain na tuahmi rian hi na ngol lo a si si ahcun siang zong ka kai ti lai lo ka hawile sin zong ka um ti lo keimah keimah kaa that lai ti tiang in a tuanbia kan zoh si ahcun a fapa ti a vui zungzal. Aa lawm bal lo. Zei ruangah tuk mirum nih cun aa lawm lo. A rum ning a hman lo kan ti lai cu. A fawi ahcun Pathian tanpi lo rumnak ha a sau sual lai caah a pongpon bang ka chim lai lo. Tuzan lei caan dawtmi u le nau hna kan rum taktak ti u. Kan mong bal lomi motor kan i mong. Kan tong bal lomi motor kan tong. Mirum taktak dawh kan si sual ve ah. Na innchungkhar khar ah khan aw Bawipa na hngalh lo si ahcun ni ni khat khat ahcun na fanu na fapa kha na chung sivang ah chuak te lai. Kan fanu kan fapa hi a hmel lio tein lam dik le lam hmaan le Pathian bia in phundang kan si si ahcun Pathian bia chunglei rumnak in kan cawnpiak hna lo si si ahcun Zakiah nunnak ah Zakiah ngai si sorry a si ko. A nunnak kha van tuak la innchungkhar kha kha lamah te sa kan cio. Daihnak hnangamnak innchungkhar ah a um kho lo. Bible ca kan zoh mi a si si ahcun a tawi fiangnak cun kan van chim lai. Luka dal 18 tang cang 18nak na zoh a si si ahcun mirum tlangval pa tuanbia zong kan hmuh lai. Mirum tlangval pa zong kha Jesuh Khrih he ton tikah khan zei nih dah amah zulhnak a donpi ahcun a ngaihchia a chawva bak nih khan dawh na ngeihmi an bia bia na halnak te kha an dawt la A donghnak cem ah Jesuh nih a timi cu na ngeihmi sui le ngun chaw le va vialte kha va zuar thlu law cun hung cun kan hnu rak ka zulh zungzal nunnak co na ti a ti. Bible ca na rel a si si ahcun mirum pa cu ngaihchia a kir ko. A ngaihchia a chawva bak nih khan mirum pa zong kha a rum tuk ko nain lawmh lo na tuah kan ti lai cu. Tawifiangnak kan chim a si si ahcun cucaah cun dawtmi u le nau hna nang hi teh hi vawleicung kan nun chung ah hin zeitluk hmanh neihchiah suimun chaw le tampi nei hmanh usih law Bawipa aa tel lo si Khrih sin a rami chunglei rumnak kan neih lo a si si ahcun hnangamnak um kho lo. Cucan tuzing tuzan lei caan i Bible ca ka thimmi kha Timote daruk ca biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak a ti ko cu. A rel te ka bai hat lo caah a ka van rel rih hna. Biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah tinvo i a lung hna a ngammi kha a si tiah a ti ko cu. Cucu rumnak taktak cu a si. Na Bible ca na zoh rih a si si ahcun phungchimtu dal nga caang hna nak khan tindah a chim rih ti ahcun tangka hi zah hna kan neih deuhdeuh paoh ah ka rum ti na theihnak na miaknak cu ti tuzing Bible ca ka rim ti ti a lai ca khan ka rum ti na theihmi cu ti na rum deuhdeuh paoh ah na cawm dingmi minung kha tam deuhdeuh lai ti taksa rumnak ah a donghnak i na miak cemmi cu ka rum ti na hngalh na miak bik a si lai ti kha cuti ti sia te kha vial khan na langhter u sih law Bible ca te kan zoh a si chunglei rumnak a neimi pawl cu zei bantuk dah an si lamkaltu hna kha chunglei rumnak nei cu a si Paul te hna Stephen te hna Peter te hna Thomas te hna a pumpu kan si lai lamkaltu vialte kha zoh hna u law ngaihchiah chawva in zeidah an neih tuak hmanh u an thi hmanh ah thi fak lo tein an thi Paul nih a chimmi kha hna Bible ca na rel si ahcun ai awk ka nei zongah ka nei lo zongah ka rum zongah rum lo zongah ka sifak zongah ka harsa zongah zei bantuk dirhmun ka dir hmanh ah Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak le Jesuh Khrih dawtnak he zeital nih le thil dah ṭhen kho hnga maw tiah bia hal kha ṭhen kho nai sai hlah tiah mah na phit kha dawtmi u le nau hna Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak le Khrihfa kan sinak le zumtu kan sinak ah hin kan i pal cikcek sual ahcun a hoi tuk lai. Kan thi hnu lawng ah daw minung tampi cu vanram kai kan i tim cio. Kan nun chungah hin daw zumtu mi hna cu Jesuh bia hal kha vancung pennak cu khuazei ah dah a um ti kha vancung pennak cu nanmah chungah a um ti a ti kha nihin ni ah vancung pennak khi na thi hnu ah khi ka co ti hna vancung pennak cu nan chung kha a um kha na fanu sinah um kha na fapa sinah um kha ka sinah um kha cu vancung pennak daihnak hnangamnak cu kanmah sinah um kha Paul te hna chiti kan hna kha zoh u lung an che la thi ko kho a tuan zoh ahcun ni bo ni bu te bak an lei a zang thi mah hna pawl kha rumnak taktak a nei mi an si Na tuzan lei caan ah ka chim bantuk in a donghnak timi na ngeih tuk caah khan short thu da bang bang kan la a donghnak bik ah a dang ka chim ahcun nan mi khol a donghnak bik ko ne cang ahcun chuak tak ko cang kha a donghnak bik ah kan chim duhmi si kan innchungkhur kha cio ah nang te kei te zumtu kan sinak ah rumnak timi nang na tah ning zeidah a si kei te ka tah ning zeidah a si rumnak kan tah fung hi aa khat cio lai lo lamkaltu hna i an rumnak kha zoh tuah kan rumnak kan tah fung hi aa khat cio lai lo Khrih sin i a rami rumnak duh ma Khrih sin i a rami chunglei rumnak taktak duh ma nang teh zeitindah cu rumnak taktak kan neih khawh lai? Vawleicung i mirum bik ka Bible ca zong an ti. Mi pakhat nih vawlei pumpi hi co hmanh sehla zei ti kha a nunnak a sung ṭung ah zeital a miak lai maw ti kha miak hlah zei zeihmanh miak lai lo. A nunnak kha zeihmanh cawk ṭhan kho ti lo tiah a ti. Cucaah vawleicung kan nun chungah hin vawlei pumpi kan neih zongah chunglei rumnak Khrih sin a rami daihnak damnak kan neih lo ahcun zeihmanh kan miakmi kan lo. Khrihfa ka sinak kan miak lo kan lo. Cucaah cun Khrih sin i a rami rumnak daihnak kan hnangamnak kan khawhnak hnga ding caah cun kan innchungkhar Baibal ca kan rel lai i thla kan cem lai i kan fanu kan pa kha biakinn thiang ah kan phanh hna lai i Pathian sinah a zungzal in thla kan cem lai i Khrih sinah inn a ratmi rumnak kha kan hal lai i hi vawlei cungah chaw le va zeihmanh nei lo kan dir zongah Hi vawlei cungah mi nih zomhtaih awk le nehsawh awk dirhmun kan dir zongah homeless dirhmun i kan dir zongah vawlei cung mirum bik hnakin chunglei rumnak kan neih si si ahcun mi vialte lakah mi vanṭha bik kan si ko lai timi kha tuzan lei caan ah kan chim khawh tawk seh Pathian kan chim khawh tawk Bawipa thang chuah kan pek ko seh. Amen.